Bisuak jam 1, Sabtu, Akaik, Sanayan, 3 hari salasai. Mulai. Sen. Salam lu. Renong baliak, renong. Iyo. Ha. Ini buah nah. Pak, pasan keripik, Pak. Keripik tadi 25, ya? Karupuak tadi 25. Di sini. Yo, kalau sampai ke 25. Baju tu sia lah makai tu. Kalau Pak Usia dah pernah makai, ado dak? Kau makai dulu, ndak? Ndak. Ndak dak? Ado baju tu licin itam, Bang, pakai saraman tu mah. Sarawa. Bilang, eh. Sarawa. Baju. Nah, iyo sarawa tu, kan? Belum itam lagi ni. Licin. Sarawa nan bari, tengok. Bana ndak? Kain ndak? Elok. Bara tu? Oh, asa pisau.